Chwng poito kwrakrok, poito rakthaiyarokno poja twi churuthai kwlaio. Chwng sakni kaham simi naithai kwrwi. Aboni slai, chwng chini takhukno poito rak rwna bagwi bini kaham nai di. Elembago hai hwnwi sama hai wngo, "Norokno lachi rwnairok lachi rwkhe, abo ani sago kwlai kha." Elembak chwngno kha rak rwnani tei kha loknani chwngno khatungwi manna twi khe, elembago swijakmani jotono chwngno phwrwngma se. Norok Khristo Jisuno swrwngma bai kha lok rwnai tei kha rak rwnai Kaitor chwngno kha baksa khlai thung. Hakhe chwng kha baksa khe, yapri kaisa khe kok baksa wngwi chini Subrai Jisu Khristoni Bupha Kaitorno hambai rwlaiwi lobwi man laianw. Amen.